Аҕыйах ахсааннаах омуктар ассоциациялара тэриллибитэ 25 сылыгар аналлаах тэрээһин салҕанар. Бүгүн Саха Республикатын Ил Дарханын иһинэн тыл политикатын сэбиэтэ хотугу аҕыйах ахсааннаах омуктар тылларын үөрэтиигэ сүбэ мунньаҕы ыытта. Екатерина Амосова салгыар. Ол кэлдэнжип. Амар лэһэзэнч. Илекко. Ийэлээх уол бу курдук төрөөбүт төрүт тылларынан эбээннии кэпсэтэллэр. Табаһыт дьиэ кэргэн Кривошапкиннар икки оҕолоохтор. Кыыстара онуска туйгуннук үөрэнэр, онтон Георгий үһүс кылаас. Хайын Астана барааччыбын, онно табаларыҥ аһатааччыбын. Мин дьонум эмиэ эбээн хаҥараллар, кини дьонноро эмиэ эбээн хаҥараллар. Принц поколение поколение бары эбээнни хаҥарабыт. Быйылгы үөрэх дьылыгар аҕыйах ахсааннаах омуктар тылларын 29 оскуолаҕа балтараа тыһыынчаны кыайбат оҕо үөрэтэр. Учууталлар уруок кэннэ үөрэнээччилэри эбии дьарыктаан төрүт тылга, культураҕа уһуйаллар. Биһи бэйэбит оскуолабытыгар эбээн тылын учууталлара методическое объединениелаахпыт. Ол иһигэр проектор үлэлииллэр. Түөрт киһи составтаах метод объединения. Ол проекторынан биһиги арааһынай кружоктары ыытабыт. Уруогу таһынан эдэр көлүөнэ уус-уран литератураны умсугуйан аахтаҕына тылы билэр. Республикаҕа аҕыйах ахсааннаах омуктар тылларынан сыл ахсын 40 тыһыынча ахсааҥҥа тиийэ кинигэ бэчээттэнэр. Хотугу сир оҕолоругар диэн анал серия иһинэн национальнай оскуолалар институттара кэнники кэмҥэ хас да кинигэни бэчээттээн таһаарда. Ол иһигэр бу курдук электроннай пособиелар бааллар, маны таһынан уус-уран айымньылары эмиэ бэчээттээн таһаараллар. Инникитин бу учебниктары, методическай пособиелары уонна электроннай сыһыарыылары тус-туһунан буолбакка, биир кэлимсэнэн холбуу таһаарыыга үлэ барыаҕа. Оччотугар эрэ федеральнай кэрискэҕэ киллэрэн, оскуолаҕа киэҥник туһаныахтара. Маны таһынан олохтоох омуктар түөлбэ тылларын үөрэх кинигэтигэр киллэттэриэхтэрин баҕараллар. Ол биир учебник оҥоһуллар. Ол оҥоһуллубутун кэнниттэн ханнык эмит регион, холобур Красноярскай крайдар оннук таһааттара сылдьыбыттара. Ол учебник ылан тугу да уларыппаттар, диалектарыгар сөп түбэһэннэринэ биэрэллэр. Анал идэлээх учууталлары бэлэмнээһин эмиэ тутаах суолталаах. Университет хотугу салаатын барыта үс сүүсчэкэ педагог үөрэнэн бүтэрдэ. Ити эрээри оскуолаларга учуутал син биир тиийбэт. Инникитин ити баар проблемалар олохтон туоратыыга уонна итиннэ сөптөөх быһаарыыны ыларбытыгар тугу туһанарбытын тыл хэбэтэ быһаарыахтаах уонна сөптөөх этиини холобур правительствоҕа уонна баһылыкка киллэриэхтээх. Аҕыйах ахсааннаах омуктар тылларын үөрэтиигэ онон мантан салгыы үлэ өссө кэҥиэҕэ. Онуоха оскуолалары аныгы үөрэтэр тэриллэринэн хааччыйыы, кинигэни бэчээттээһин, кадры бэлэмнээһин курдук соруктар былааҥҥа биир бастакынан ыйыллаллар. Екатерина Мосова, Дмитрий Сергучев, Саха телевидениетэ, Дьокуускай.